para musik namin. Paham ba ko ng mula-mulay? Ari na kong barmula ng dauli, bagularengan. Asa uli, sude, inamamuka ng kato. Badamang kodak sobay. Para musik nami. Gay, sorry para musik nami. Alang aros ro ha. Borak mahami, marbeme anak kon nami. Las pilih mana baga ki kodak ti. Padamang ma.
tayo bere. Tiki asahaja sa kami. Anggo anong dalanyak ka katanuli barak mangido mehita upasatami di tiktuam. Dihamu amang namalo nami. Araw na mahami manob tulang nami dohot na tulang nami ng saluho na hula-hula nami. Baydamang magordang sobay.
dalanyak na marmeme na manobba na patu nga taulahon masrat tabi jesa ko panggoki ni hata yak dari pasu-pasu pe masota jalope hata sa manang pasu-pasu san tu hata marhite sa parmusita jadi hita na marhamrangi ida tu hata marhita sa padok ni hata pataking hari ara dakka nama hari ara tingna runggut o bulungna horas mahana horas manggina sang sangoniman nak amukwarmo wala ate may tuhatay dito rak kudos rahat na mencari si Kyujuning liha akka tulang amak borong sangonima parmusi nami laro seruan nami doa kamang borong nami bere nami iboto nami nang jalon nami mas si Kyujuning sangol padok ni hata badaki nalo mual tiyo birato panuhatan ba mas si Kyujuning las payhut ma hasatan pedamang ma dia muna hula-hula nami margalagan alang warade hami raja ni hula-hula di nama nomu di hararo muna asar hade mahamu rosyani hula-hula nami langsung ni nang tulang nami bonani hari nami tulang nami si jalo titi maraku langsung ni hula-hula nami si toha disure hula-hula nami sanggijang satu toru sari udur mahmu akaraja nami akatulang ang parmusi nami ala nung ready be hula-hula nami pada mang ma godang pa nomoni
Thank you.
Mula tema tulang sonero institutu tutu dan sudah inna balia nampai sosako puluh raja nami molo petu susedia dalam nami lawa manu bahmuna mana hola jari 10 pero hami lasmarani badamuna amang permusi nami asaborat kami manu bahula nami baik damang ma godang nau bartusi
Jadi song lima tulang moropet song nahat aku sinakaningan tung holan 10 jari-jari pero kami marsobat hamuna dan alani ulit nami mananatus nami raja ni akahulula na idu penatuk na boy patu pahami song dalan nami lau manabana hamuna kahulula nami raja nami tulang nami dang soni shobing nakasiahan mau lepe hola soni tulang diaro nami manabana hamuna lasmaran bedamuna lasmaran todimuna siboboti mami akatulang. Mulia tema raja ni emang boru hatung las roha nami dina rohamu marsoba marupok kami diutur dakadakai nak kadi di ebing-ebing rohamu marsoba marupok raja ni hula-hula muna marbunga-bunga tangan nami di bek kamu mardongak kebeng di selani asa bakot na marhalto dia gata di robian hatung las roha nai majakon silas mi rohamu nai ita betu hatta ma dia musika ni nama ngalean giope dihita robongan na sia-siatar asa dos rohata sada tortor mahita asa rohita mana nabi manang nama masuk parkelengota sada tortor metate tulang ade nang soni dia parsi dulu nami raja sioping sada tortor matok kita mau ade ma jadi amo macara tortor ido jadi songoni maung boru Gabi tulang gabi. Hami pelas doroha nami asa rohami mana bede hamu masuk parkelengon nami asa nggiar senggiak ma abal lika baba gabe tumudalo sita doan arita magabe ay takas do hita marsi paulo luan mo tung songoni pedalan namin no mana benabe hamu raja namang buru nami asa titi mana tinoba gulang-gulang bene pangarahuna uti susadian non dalan nami mangale persibada ni buru nami lasmaro hamunate emang buru Gabi tulang gabi gabi. asa sari silopa garong madua silopa buli mo tung hela nami buru nami do na buru nami beda botan long dabotan mamu sudi na tarulia te Gabi gabi. jadi songoni ma pade nami sok kami nalaho masuk raja ni pamboron nami ayo ngameragam kuberengo adong sa dairi ang sa toba ang nasa simalungun ang nasa neroba musik muna masa neroba te ji bama bena muna laguna tusi no partusi ma bain maloma homang Oh alang-alang diri na. Oh. Alang-alang diri.
Thank you.
dorong so tau jungi torta. Adong dobe naneng pasahato silas ni roha. Dang adong be. So ngoni mah dia parsidoli nami si Oping. Ba parsidoli. Adi nong lado laki. Dia muna tulang nami si Oping alu siya muna jo donga tubuh muno. Tuha muna tulang nami si Oping. Iya. Ro gora-gora ni hulu nami tuha muna. Buah, so ngoni mah dia pora nami si Oping. Mau lihat mak. Jita ujungi mate. Gabe. Jadi songoni mah dia mang buru nami dilasnya roha nami i molo oti pe yang mang buru dang pala syahatan Gabe. molo kodang pe dang pala si pujian Oh, asa pusuni jabi mah tu pusuni si marlasuna oti sosadia silasnya roha nami ada dapur di buru nami do hela nami setu hatta mana mangkoki pasu-pasuna saha masolu tino kutuboteni 300 tahun di ordang di bulan nunga saha manotor kami di poguni alaman munang buru sahay matalu naliling mangulu ipas jala oras toktong mahita di ramoti itu jungan nami mang baru bate boy pada nami kinahum wal tio bina tupanuhatan beda mama kodang si tio las baru udang matu kodak kasahatan hora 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 pinagi Nunca soy Jerry, harus Julia. Pasatame atau kamu? jadi makatame hita tuo hela do pulok tuo nah udah why do koko udah udah sonari hela di mama doa jadi mau lihat teman tua di bagasa tikion dina patupahon pesta mu di bagasa sadarion alai sidokon nami tuhamu firman Tuhan do anggo nama dok atas silu-silupani dapula laber hak kudusi ala na tuata nama dokon carilah dulu kerajaan Allah dan kebenarannya maka sesuatunya akan tambahkan kepadamu idok di hata jumulu malulu ya muharajaun di bata dot hati koranna dungi lehonon nama tuho nasara pinangin roham jadi bagi satikiope Tuhan muka dua hela dok baru di bagasat tikion bersekutulah dengan Tuhan kemanapun melangkah bersama dengan Yesus bersama dengan rohnya maka semua pekerjaanmu akan diberkati Tuhan itulah kita inginkan di bagasat tikion ai ido na tapatopo selir kita madala di bagasat tikion peok damang mai dok baru di bagasat tikion hatan tuhatai lumubi na pinasanya matapadita na sadarion di nama jalo pas-paso padong sarepet kamu Horos mamu di nama jalu ulus saya bagai satu kiok kami ipas mahan dapat topaun siduk boti mahami tuhamu mulia tima amang
Tuita nama dong atu buta bayam hatau. Jadi songoni mak dihita nomor dong atu buat ya nomor hamarangki hita do na buru nami boto nami amang buru nami lain nami. Mewakili keluarga belge rohanami. Las rohanami ipatoro pamu ulot tau. Diselani do olah tangiang do daboy pasatami tu tapot ingkap basai ditabai madia muhai pason kejang niumur tabania kapasu-pasu neng si jalonota nang tuak kaya nak kota sudi na dijulut nang di pangaratua totong madia ramoti Tuhan mulai ate gurang ma upasa rohanami Tuhamu doa tubuh nami do raja ni buru bere so ini besok kami keluarga silakan mulai ate Parmusik nami bama antara kami dengan lagu di bagasa tikton ki langkahku diatur oleh Tuhan so pasatami no. Diatur oleh Tuhan dan dalam kasih-Nya membimbingku. Oh lo, utama do sarikat. Rongso. Jadi diamu burukku, sejak kecil kau
dididik bapak do oma jala mar STM do bapak do oma di zona dong do ulos sian STM naho jalo hami sepersuhian jala adong do muse berupa kewajib. Iya. Jadi ulosonok kuma tuhamu asa mangulos sotor di do daging. Jadi son lenok kuma uloson. Par musik bainon nama ulos. Oh. Songinang kewajiban. Lau pasatot tatu betul. Sapasot tatu keluarga ni silakan. Bagi yang memberikan serahkan kepada yang menerima dan berwajib. Ya, cium keningnya, oke. Minta gendangnya biar menotor kami. Iya, video. Pama manggodangnya. Aduh, basah. Adong namang hidup khusus? Oh, baik. Adong ina tuh. Lepari karana. Lempar. Mau lo khusus tong hidup kulit do bari karan. Oh, selai. Ni. Oke, masuk. Jadi songoni mak dihamu rajani hula-hula nami. Rajai marpaung tulang nenggolan bona niari bona tulang silalahi tulang rorobo siagian bona niari silalahi nang songoni hula-hula nama ramarangi sirait do abarita sali masuk mamu tulang. Gabi makun horas. Ala. Tuhamu opung repa
Disorodo kami siap beratulang. Sisaya seluruh ita. Lasro nami Maria iya koordinami. Duk sahat sohot ima boru pangwaramon. Asa dohoro masondo dua. Asa ador haduk kama to kudo lobu. Ador hatiti to uri horbo. Nang saur matua mahamu pairing bapu. Saha matong tunamarni sa tunamarnodo. Asa tio matong ini sumur gajang nang ini bodar. Saya sama malay ko ni botokku si gajang umur. Songoy nang sitoro pinopar. Asa pirma harato piningkol ngor harato tobu. Horas bato di badigi. Saur matua bulung pirtot di batogu. Leleng ma atong kita mangol. Untuk kedua mempelai. Parjolo matarok mulai atau tomat tada bertua di bata. Ala di hari nauli di bulan nading ganon. Nong majalo pasu parbogaso kamu sebagai saudara itu hatta marhite-hite na posona. Jadi nuain dohor mamuat tong tong sot. Lapatan dari si soma tong hamu sak kaposon alai khotma anggo dia tuaon. Asa bertukul mamu sol lapadiaol marsya minaminan sol suha di robian. Di dalam mengarungi batera rumah tangga majak riak-riak. Ada gelombang, bahkan ada ombak yang besar. Tapi bersikaplah seperti batu karang yang tiada henti-hentinya dipukuli oleh ombak. Bukan saja ia berdiri dengan tegak, bahkan ia dapat menteramkan amarah-amarah ombak. Godang do es dalam sepak kemuna, saling memberi, saling mengasihi, dan saling mencintai. Alai dikijangi saluhut nate. Saurdot satahi sahata sauluan. Asa saurdot masatahi sahata sauluan. Hamuat tongdong suami istri naing matongtong marsi pauloluan. Asa bakuli matagaling hawala palu-paluna. Hatop mahamu mangabig-abig ang giat anak matong baju muna. Mati. Asa napuran niya tumni tangan ulos di bagas sodi. Hamian don na ulos si badan debatama anggo na ulos si todi. Mati. Asa waras pinito di na jinopo siya pirik. Diulaot na sa nariyon, debatama to na manggohi Tuhan Yesus ma na magiring-giring. Mati. Jadi mulai hati mari tasauluna dihamu keluarga sialagan isor roham siatulang muna nanggulan dot anggiru lisreker nama dokon pasatun las ni rohanami ima di sialan di par pamasun ni paupunami ima si Lestari kenal sama saya kan jadi Lasma Rohamda Lestari jadi si rohanami itu kamu pemilik keluarga itu tidak ada yang normal, mesti ada pertengkaran. Belajar terus, itu yang baik. Saling mengelak kesalahannya. Kalau ada yang salah satu, jangan ditekan, dibesar-besarkan. Jadi besar nanti jadi pertengkaran yang besar ya. Jadi damailah selalu ya. Jadi asa sama to songon na kon na tuwa to amu pinat ko kujur men na dito pud tabian tu dia humangalakas itu sima dabotan persaulian Mati. jadi hamu keluarga selagan adur haluk kami na tugu-tugu lobu adur hati iti men na tugu-tugu horbo nang sormo to ma hamu laiku satu nomor ini satu nomor roh jangan setotok na mo tuan jesongori mahal kali. Mau lihat matutu di pungata di boga sa sadarion masailas loro hatta siala nama gido pasu-pasu berbagai sodo ima bereta yanak kota sian bagas ni joroy jadi si dohonok kutu hamuna dua suruh hamuna dah suruh hamu tu dulu tu turuan mana ngah hape nahurang masih amin-amin mahamuna dan ngaong napas kau terus dorong nahurang lah pohapun lihat saya belajar mahamu terus mapain nading gada jadi rohami sonari di sosial tulang muna memang yang si dohonok kubeto mangisi Lestari dok soalnya amak celaga memang ibu tamu gudang rohami botom gudang rohami tulang muna ale dau sudah ni marbabaino mada aka halangan dauli maka halangan dinasi dadang buiro babainon marbabaino mahita aka siap pangaratoan nang naura-ura pero saya kaulan dauli mamusia ong aka perdungat tada jadi bolo tunggu lah pe hamu hadua tu tano perserakan ni joloro hamu dah tu bagas na tulang dah tu bajabi dah
Di foto horor sudah bagus nih tulang muda ko lah beja aka par tano datar par belawan gudang doha mi tulang na jonok maju budok kon asing mojakan ada wira raksa dengan saya gua benom. Jadi mulutuk besok ono karoro nami bahasa bermahamuna bahasa kaulan nauli mamusia katujulan nyarion asa tung turtorop na hamiro molonga kaulota. Jadi nakpe babu ado tu itom nian huruk magwarna kan huruk penok kutane dia kutani naram siapu lah dongko kalian noti ahana seka-sekana dalenna mangalia pasu-pasu tu itu ona dah songoni nak si Prengki songoni nak si Jintarda tumpe songoni nya subuh dah si dero ba menedo masih marbabe nom madede dah aka sulet nai saung dope bisa delete pajupang musia ka di don naurida songoni maju tabayaka dong ama auda ku boto mar pas ada mangda Boleh ate mainang buru terus. Jadi odo be kata be babah tulang na. Bae mau dake odo be pajupang ngoto 20 tahun. Or sonar be sak dambo sebab sak kata be to. Oke, mulai ate mari Tuhan. Ala nang madok hata nakin inang buru terus tuho bere. Jadi terson ni mana bayatani buru terus sono pehami balas marwam. Las matodim. Jadi buat kami dahulu las mabed las ni daging mudo dak todim molo todim tuata do mabed las do todim. Jadi songoni ma itu bere. Jadi songoni atau pas marmadokon bitang nauru miris tua bur sumorop. Anak periris diamu jala boru petung torop tujulan narion. Saat ni solu mas satu botian. Lau pasoton nami ma uluson satu panggabe butuh parora sama kita sudi. Gabe jala oras tasoni mah yang kami tulang jadi pasat kami mah sian doa tubuh nami saya satar lau pasatar pungguan. Parjolo tamado tarokop mau lihat itu Tuhan tabar dengan basai dita kesehatan kita dengan nak pesan siatar hitang aluja satu son sehat kita nasongone keluarga besar Simamora sehat di sodabot kita tapuji ma Tuhan. Jadi di toko do leku selagan sadarion mama jalo pas-pas perbagason berenami sian kuriai pasti do lasrohamu na ito do le ala jelas pangguaram munaon sona do konito nakin ngada potar rokap songoni lasne rohamu na ito do le songoni lasne rohanami jala naking ngama do kata sudah kapala tulang kandung au tulang sasiatar majo tulang mudu sudah haminian lalai ami tulas kota syatar ada itu jadi songolasnya rohai tujuluanon sibuan guarna dengkam maun bereon do helamu naon tuhamuate itu ro lekote ido sibuan pas-pas sudah kudang roda sunang dung sohot bereon martabata maka silasnya roha ngagajani martabata silasnya roha teh ido naima adur haduka tuku-tuku ni lobu adur hagini turugun horbo nang sarop matua malaiku do itoku pangiring pahopu satu nomor ini satu nomor nono sore di berekote nakin adong tulang dekat on tulang agak jauh karena tulang kandung apa tulang kandung ini anak teh siatar teh mungkin yang kita ada wow bere oh ujoro biasa kalaki ala au siatar kan jadi songon bere nama rumah tanggaon dengan orang tamat, aku nggak 25 tahun nomor rumah tangga, dan tamat. Jadi cuma mau buat kesimpulan kunci nomor rumah tangga adalah doa. Itu doa itu apapun yang kau kerjakan dengan bere kami si Mamura ini buat dalam doa. Tentu rajin ke gereja, artinya dekat dengan Tuhan. Itu artinya bere dah. Mana parjolo? Napa doahon keterbukaan. Harus saling terbuka dong antara suami dengan istri. Unang dangi boto si suami dibayan istri atau sebaliknya. Harus terbuka. Unang dong. Jangan ada dusta di antara kita, teh. Itu teh. Napa toluhon masih juan. Soalnya dokon upasa. Hau mana bertangga-tangga ikut do gaduh-gaduhan. Kalau bertangga-tangga tuh ikut gaduh-gaduh do sodong aekna. Walau berumah tangga ikut do masih juan. Unang murah-murah tersinggung. Ala songon namuruk si Mamora itu tersinggung kok dan sebaliknya ikom saling memaafkan ay molo pasangan niba do dang boy niaju dang boy mengalah tuh pasangan niba apalagi matu halak
Hola tu pasangan iba dan bu iba mengaju. Ima ingat bereda, eko mengaju do, jangan berata singgung. Mudah-mudahan dengan hola tolu dohulen rahasia itu kamu masih banyak lagi. Akhirnya tolu pengaborati. Ipasu-pasu Tuhan mamu, dohon kon masuk dari kusto tua, tubuh lata tubuh sikoru di dorok di turba tua, tubuh anak tua boru mamu bereku, donga muna ma saur matua. Sasa di solu sa potenti garas nunga sahat, nunga tulus, hau majalo pasu-pasu perbagas Tuhan. Sama Tuhan kebian satu parhorasan. Di son adong dua ulos naik si ulos sunok ulos ni daging muna. Nasa boleh siamu kon ima ulos sanau tulang pribadi. Sanon tulang marpaung pungon marpaung si antara teh. Jadi tuk soni penon las marhamuna pasu-pasu sia Tuhan do parhite do teh. Jadi ima hatasan kami ima pu sakata kami sudena sama Tuhamu baru jalo hai majalo hanami. Gabe jala horas par musik nami setabi molu jalo per lagu sona malela kepala buate alo aku par musik nami kamu jo lagu sona malela edehon Kamu mah berjuang tulang. Iya.
songoni mah tulang mortuk songoni pelas ni rohanami las marwan dia tulang ate udu tima tulang jalo masa hatani Maulati madihamu ang burna berkesalagan las rohanami kutu di lupa-lupamu hami berbunga-bunga tangan nami kalau nami suruh kena situ tua bagus nama halto maya kenyorbean horas mai majalo songoni magari hamu gatina sikat di mangalea jadi ujungi hai mate hamu baru musim nami kita mau tio baik tuh tuhanan baik mau tio baru mau suasatan Mortu ngadong dobe rombongan nasihat siatar radi dobe hai majalo aroromuna jadi songoni mang baru Tulang. ala adong do kiriman bok kamu kiriman Imson pigal lebaron 35 lebar Panen pula 75. Bila kamu Tulup lima Songonima. surkare aku Tutulang nami, bona tulang nami. Si Hobing. Si Tohang, Sang Kijang. Sudah maulaula nami. Do pangalapan ni abakon nomor kedo. Si Tohang Manelu. Si Tohang Sadol Sanggul. Do si Tohang Daison. Alana dua persnya si Tohang wadi hami. Sang Kijang sehari tabang misi sanakang, tabang misi pangalapan yak nakon si Hite sanaya binatang ay. Pangalapan yak ini. Si Topul. Molo arong dapat kerajami rapa mas bamu. Jadi diamu perboron nami. Didok nama dua. Saya ada silup pakadong. Badua nama ngudi. Saya ada behami sirohata hula-hula muna. Sudah mahamu perboron nami dapotan uli. Matutu. Jadi ada orang ido kok kamu nangete ko jalo-jalo nami do musik nami. Ido? Oh, ido teh. Atong par musik nami. Dino na tua-tua siap juru mula-mula siap juru mula topa bama jomang godang mula-mula padomua tu godang soba siap juru mula-mula siap juru mula topa bama jomang godang mula-mula nas padomu ma tu godang soba Jadi sok nima dihamu parboron nami salukna nungahu jalo hami me godang nami boha idok na tua-tua asing dolop asing donang duhukna asing dolok sanggul asing sidik kalang asing donang adakna nak kening dirokku kamu jalo hamu ma jo godang muna sonari manuku kami tuhamu akamang boru nami songo dia mau selanjutanna Mulai tulang nyasa dengan darat kasih jala tulang pedi botol ora. Molo ngaro pamanu nang mana BDB kileng naman pasaton urus bahampe patut bersobat kamu. Sudah hakku pasatamu bajo akan narikot ngalal pasatunmu. Mulai te. Jadi turipunane metake. Molo. Jadi mulai te ma dia mata di bata. Mulai te ma nang dihita saluhna. Terlumo bima diholeku. Si Mamora mulai duk sanggulon lekon idok do si bulak ate amu kirai sirik kalangon sudah do memotong si bulak mulai ate mani hole mulai ate menang di tokku digok godok jojom nunga hodo pihami ima dina marbutihon dinang marhaso tanon berekon laos di bagai sasadarion Daudurhon manang dilur kamu dah salsutan tujolo ni joro ni tuatai ima majalo pasu-pasu pardongas saripeon siana mata di bata marhite naposona siala nilai dotamu boronami salukna
do dohami hula-hula muna marlas ni roha jala martangyang matok kami to matta di bata tuak katikin nang ro asa diberekon bere namion do boru namion asang giat tibumon dilidadorna asa paniaran nagabi mon di Zolomuna si Mamora paniaran situbon anak paniaran situbo boru Matutu. siala nila rami lai do tamu parbornam seluna do tami martamiang hubak kami do ulus nagajang ulus nahapal mangulusi badan alai lai mangulusi todina amatta debatama dalam nami martamiang to amatta debata ulus manuk piamat anak mon ulus manuk piboru tuakka tikinan engro tung songo dia benong naboy di pasa akatulang muna hula-hula muna satu bijak lasma rohani badan lasma rohani tor di muna song lima dohon nami tuha muna margasi mamora jadi song lima nang dihamuna bere nami do boru nami om manuain kesepakatan nami dos ni rohani nami akka hula-hula muna molo tung hiber kamu pe hurang ripahami alai tor di nami ripama mangade pasu-pasu tuha muna bere nami do boru nami dah ingot tamu manak kaning hatan itu hatta ahamai nabina domuni debata naso jadi sirangan ni jolma ima piloma dihamuna nabina domuni ni debata dang jadi sirangan ni jolma songno nakaning tung songo dia pe dalan tayang nami nabo di pasak katulangmu amongmu saluhuna dalan nami tong martami yang tuan matta debata tibu mahamu dilidat dorumuna tuwarana mamu tubo sikoru jala takas mai dongan muna sa tuan sarma tua abang perbusi nami asau pasatami ulus tu bere nami do tu boronemon bai mazomang musik na bartusi asa usar-usaran na songon hatani upasan na matua asabit tang ma narumeris tubun na semorop di dulu ni perubatua bini tapi na suni ulota di bagas sadairon tubu matong dihamu anak dia rilis boru peda toro tung takas me dongamuna satur sarmatua Matutu. asa do haruk kama tanggohin no lubu talipasa tanggohin ni robu iho ni horbo diholekku do itu
Suang ni diamu bonah suton. Leleng matok kau mangulu patuku tuku bahupu. Saha mau tunar nini. Jala saha ma tunamar nono. Matu. Asa saha ma solu. Saha ma tu panggabean. Leleng matok kau mangulu. Tu takas mahamu dira mau ti Tuhan. Matu. Jadi sok ni mah naboi upasat tami hula-hula muna satoru satu gijang. Imajo sak ni hata nami. Atok para musik nami. Setiap jak katulang. Mau lihat mak. Itulang nami. Bona tulang nami na masuk. Na di ba. Alai ngaswa nami. Nang so di pe masuk jak kada tulang. Songon itu tulang. Emang nabi hapi karu di perere ni. Kaya kamu jalan ka pasuk tang tarasa mi. Ibak kamu muse terus daga jang muse di perere borumon parang tarasa mi. Mang nabi hapi aroro nami. Di jalan yak nauli sopan nami raja nami. Manang sa ko dia pe balas marwani raja ini raja nami. Mau lagi? Dihita bona suton. Kasalay ta man batulang ta. Parang musi nami. Nang korat kami. Pasat pa sopan nami. Sopan yung nami tulang nami. Sa luhut na natulang nami. Bama musik na barkusi. Tulang na basa. Natulang nami. Maolo petu sangoni. Inaroha mi. Meni yu akada tulang manopa. Diyan yak kasuban humi. Tangyak ka makatulang. Lam tugabinan yula nami. Bagat ngay naman tangan nami. Asaboy jagar sanon. Benon nami las rohamu. Diak karu na uli. Sepas jang bamur muna tulang na tulang.
manangka ko kami dumowi ma beremo bormo asa rumah tanggangan nagawi dala korason maranang barborong si wel tua si belas si roha si uloy tuan nang itong mau lihat yang melihatmu tuk sokoni pe padok nami pakalian naik padok panami raja nami las morani daging las marau itu di raja nami pada hidup pasang mati kituamu mangido hidup tiune jadi mula tema dihamu parburon nami didok na tua nunga tadabi hamu parbodi wasta nasoma lauk bota nunga tadabi hamu parburon nami anak ni raja nengok di hata dinoper ni namora tung selupa di tona takas doh berkami di lomuna sadarion naridik kamu namar hamarangi tapak narota somna rimtah duguguna tung ridik kamu saluna huber kami parboron nami nunga tung takas samuna naele marboru ringgar sinda saluna disuruh hamuna parboro muna jala tung takas songorino na tua nahor na sangap hamu marhula-hula songor nidok na tua ni hutur dakka akadek ebeng-ebeng dakolak kata di hamu nasoba marhula-hula tung takas do mardongan hebeng nung dapot tamuna akka pasarian sian pamareta sian kanine ulamuna daruli hami saluhna akka hula-hula muna opet tong martangi yang mahami tuaka pikinan ngero tuamata di bata dabok matong di hamuna gabi matong ni ulamuna sinur papanamuna tu dia be hamu mangalakka tung tusima hamu dapotan akka parsamotan nadenggan somon hatanda tutur nami asapir mapoki baul-baul ma persalongan pirma to dinamu saluna parboron nami luzu-luzu ma nang dalan ni parsamotan maju atong parbusi nami nungatung las rohanami di parboron namion hamu be kota duli no oma jawang pitpam tanah biar parbusi tahe nona atong irokon nama tua tina hoe tio binat penuhatan ba memang situ toi pada umat tua sahat oke lanjut mau lihat ya mak jadi songonima Roma kura-kura nami tulang nami gimana babet ujabu bereno borunon raja nami ini mah Roma raja nami soang songonima tulang nami dan berkedok kura Adelita maka shopping bau sasi umangku bau bere sok songoni tulang nami syahan apa mas kita rata di tulang nami sesuai tukang kemauan terkele kota maka sama mau lihat deh ya udah rongat tubuh udah siap linde masa amat udah mana no sepea enak mungkin apa kata udah nah mungkin apa kata tulang nami mereka berapa minatnya masuk Iro, mas meta susuli kita sioping dok panyaran. Oke. Do tulang nami nak kisyahan. Masuk kamu tulang. Olo. Ah. Berpuli lang gunahin. Oke, tapi tak. Hana.
Gabi jala oras. Jadi asal surat teh di roh aku sonom manian. Naringgar do hita namar si pasang-sangapan. Alai di roh apalah sian namar guar. Tulangan non nama buan 7.000. Di roh nami aronggo no sia kamu bah ateh kahang hahana ulin nami ateh. Ateh. Da bang? Oh itu teh, nggak sobe sudi kita, gabi masalah oras. Terlumowi mah dihamu rajai tulang nami mah, rajai siahan, pasatai pertikiat tuh hamu ke tulang. Oke tulang. Jadi mau lihat mata dok tua mata pernah ngebasai ala hipas do hita satu ulau di bagas sadario dengan mardalan. Jadi di hita tulang robot manang tulang mangihut asat sama ita. Marna tapak maita tu dulu. Julu semamu tu sok kamu na. Jadi di Hamuna 2 Pau Punami memang didokon opung dona diarahai dang boiro opung alai dang boya laroha ala tiurdo di baitu hatai dalan nami sahat tu sadarion pajupa mengadopi ima hari kebahagiaan di Hamuna pesta pernikahan napi nasaha ni Tuhan itu Hamuna molonakin di gereja nunga di pasu-pasu jalan nunga di dokon molo nunga di pesada Tuhani dang boy sirangon ni jolma manang na apa yang terjadi tidak, jadi molo opung dang pola kerjang si dohononna, hamu manon na mangalapatani. Jadi saunari sian opung kupas ata mima songon ulus nagajang si Tauro Prabu alai anggo ulus nagawe mangulus itod dimuna siat Tuhan itu. Jadi dak pola gajang dohonon nyopung. Songon nani dok ni situ tua dohonon nami. Dak kani arirang purguk di tonganyonan. Badamuna na suara sirang todimu marsi gonggoman. Dina bahauras mabait yang nisopo di balian molo burjumar natoras pasti dapat parsaulian sahat-sahat ni sulu masa tu batean sahat mamu tu sorma tua horas jalagabe di pasu Tuhan songoni masian nami amang pergoal pargoci alane Oke, mulai hati raja nami. Dia makatay maita ate. Baik tulang. Gabi masalah horas. Mulai hati mari hamu kamang buru nami si mamora. Dakolak kamu marlas ni roha. Doho hami ketulang mergasi hoping. Guk nas ni roha nami. Perjulu tu amani amos ate. Perawan amos. Bahasa Tuhan. Apar julu bi homar parumain. Dangi arung nama si jului, arung masih pudi. Naing na horok di homere hamuna 2. Lamma 2 mahita. To katiki na naing ro. Damang dah. Jal hamuna 2 pengen mahum sor matua di pas-pas Tuhan. Anggiat
dapo akras ni roha hato pohopon mangabing-abing to katikinan ro namang dah gabi so ni made ho mo sate di hoboru ibo to hata tu ba ahora ko to bahasa Indonesia ibo to rate molo hami margasi hobbing molo di jabunami hamu berhobbing do dai to dah irito iro nak kineng si jalo di timarakupi molo adong kelemahan kekurangan ni si Amos unang babua tu marga parna dah babua tu hami bapa among kurang pas duh bereng pangalahoni beremon pengot tamu tu hami do parjolo babuamu molo tu marga silaga mana tu marga parna non kurang ulina alin yang dohonon nami mak ngarabot belas ni roham diho pahupuhasian hari na bersejarah mau diho selamat menempuh hidup baru nanai sidohonon nami tak pula gajang be sudedo zolma mempunyai kelemahan sudedo mempunyai kelebihan sudede alai ningon keluarga biar bahagia keluarga itu kelemahan seseorang disembunyikan kelebihan kebaikannya itulah diberitahukan baru pasma Bapak oma berjuru dah helami ima tondokon una pa buat Bapak oma si neng si metuaki una pa buat ale dokema ramah do si metuakon mulu muruk petuhami tohoro muruk na begitu lainannya jadi soni marah ngesok kami noaing bereng maka tulangmu aku pungmu amo segudang oma kasih tu pani bapak mau akka ada sudi tonga-tonga nya kamar kasih hobi Ugu mahamu mangudah-udahmu menangah HP kapar kerejuan muna diberkati Tuhan madah saya tubuan lala tubuan sikur di dulu di purbatua tubuan anak matok kamu tubuan boru donga mumai saur matua songoni marah aruna peda mana bay gabi horas songoni mamang pada nami asabor hatami upasa hatami akka urus nama rabu urus panggabe itu anak kon nami di son ay nak kurokon nak ingat songoni itu Parjolo mahita madok moliate tutu hatta pardinggap basa ala diari nasadarion ima ari nadenggan nauli naong majalo pasu-pasu parbagasod dison berenami si Amos dohot boru nami dia mangbao dohot edanami nunga tutu tipak di bagasa sadarion mangalak boru ma berenamion jala di pasu-pasu marhite-hite naposon itu hatta di bagas joron itu hatta jadi nunga lam tu hatua be tutu ala amang do eda jadi saya Tuhan mana mangaramoti hamuna mangaleon hahi pasod di hamuna do akkat yurni pacarian ala dong do pe bereniba biga-biga nai si radutamuna song ni manang di bereku berenami ngadi jalo kamu nak kaning parsari pasu-pasu parsari peoni jadi hot mahamu di hatuaon alana sada mahamu di rumah tanggamuna songon ni dok ni natua-tua dakka niarirang peak di tonganionan pamatangmu naso jadi sirang todimu marsigonggoman ni buat ma nina beker ni peakon di atas ni kompor saya tujolonon tubuan anak mahamu nagabe master dohot boru nagabe doktor sahat masolu sahat ma tubotean ni tiga ras leleng mahamu magolu di pasu-pasu tu hatta jala horas gabe jala horas jadi ano pe huban hataku lo bejon bakakopi ngabe ngolibiro hatan lo muse arong ko penang ngasabe gabe amang pada nami
Asa obor hatami hura petuk kami giling namion. Baik kau maju sini hop. Para busuk lu. Para busuk sina.
Jadi ada orang sodi pasipul hamunaka tulang nami
tulang pulau beri kami sian torok muna dohok sian ius niroha muna na mga pehon manang napasahaton hata pasu-pasu nyon akatupo pumo saya tuhat tama katulang do tamu na tulang na pasahaton akapajang numur di hamuna aledor sumula do maka tulang roro hami manoba-noba hamuna katulang nami sebelum di tugu tujabu jogo itu gua muna jadi asa siapa maka tulang jadi di tabona suhu to asa mangaradi hita unga baik kamu mabari samuna katulang asa rohami manoba-noba muna di hita suhut asa mangaradi hita awa nga asa tapangi do godang tak amang permusik nami Gabi mang. asa borhat tami manoba-noba tulang nami udah akan tulang nami o asa paborhat damang ma lagu manang godang na bartusi
Jadi tuan muna tulang nami, doakan tulang nami, monope tungholan 10 jari-jari, doh pasok sedau si majujung akar jane me katulang, rohan mana-mana bawah muna, asonoris dua maka tulang do tamuna tulang, dan sudah ina pulung nampai sosako jadi balia, dan sudah persoban nami itu hamuna nampai si benon nami nasusadia si buti mahami katulang. Gabi horas kamang boru tedar mo amannya mason tedar pangulahu nitarik kotor mangihut ebeng-ebeng disok kami manotor katulang mo kaulung rohamu marasobba marlong akebeng moliate madi hamu kamang boru ada dona taula mulu hame katulang mo palias madang manarita hame siap balgani lasne rohamu nama dapat kami katulang budo akan tulang muna sikat ninang pinasahat mune tanya kono nami matotong tamatana martua de bata anggia mamarhite udah tahun saya tiur ma akka pada lenamuna iya tu dulu kamu lau dapok mumatong matanya hari besar iya tu nahornok Jepang muma akka pasalongan natama iya tu rubiak kamu borhat Jepang mu menang akka mual natio jadi semuanya mah dihamu akka mangboru hau gala-gala mah pajak kita di sisa keus asima rohnya mata dan mertua di bata saya tu buan anak tu baboru punamion saya tuntung mah iring-iring Tuhan ta Yesus jadi doa lapas pun upasa kami mah Tuhan gabe masalah horas dihamuna razan yang borunai marga si mamora terlumobi pinopernya kamang buruk saluhna mangido tangiang dohami siat Tuhan ta bata asa dilihat dihamuna tabani pikiran muna tunghipas na hamuma pepeng sari matua gabe mana nula muna sinur papana muna songoni mazo sirohonokku tu amuna pinoper yang beruku tu amuna lekku do ibotokku le itu selamon memang erokol laibe sesuai tu bere munolle aning marparumanin namu moliate mataruk tutuhani dari sadarion isom mahita tutu majal pa masuk-masuyon sian tongan-tongan hurei di lasi somma do ada na bere ni bondo baru ni bom moliate ma diamuna pe bere lekuro itokku serita bay ma diamuna bisuk gawe manunulumuna sinur papanamuna suarsonya ka bere kusaluhna manang nagabe di pangaratop penasida serita betu hatta madina sida rezeki ngolo tu na pri sekolah penasida seri lihat Tuhan tamu laki habis taran dohonok kudo tutu tuhamu netokku pirma poki bal pasalomang pirma to dini tokku do lekku akaberekku luju ma nang panamotan mat itu diamuna berekku do to baru nunga di pasahat bapa penak kaning sinamot wow masalah suakku baru sinamot nilai ni bapai jadi ngaboro